Êpul krŭ Dega tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mđrô. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê. Snăn, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng, kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng sa blô êdei mrak điu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Dega čư̆ čhiăng drei hruê anei. Snăn, sa kdrêč drei ƀuh ñu bŏ hŏng klei bi hmăng. Kyua ya ngă, snăn, drei thâo kơ klei anei, msĕ snăn. Ñu pia Dega drei tui, đưm ka tuôm mâo, êlâo ka tuôm ƀuh, truh thŭn êngŭn anei, snăn si ngă drei ƀuh. Drei ƀuh kơ jih jang klei truh snăn. Grăp boh msĕ si sang Aê Diê đăo khuăl êngiê hjăn. Grăp krĭng, msĕ si tar Dak Lak, Phú Yên, Gia Lai, Lâm Đồng, leh anăn Pleiku, Kon Tum, tar anôk, ñu mgei jih. Kyua ya ngă, snăn drei thâo kơ jih jang klei anăn, hruê anei, knŭk kna Yuăn klin, dôk kăm ghă, dôk ngă jhat ƀai, dôk brei anak Dega čư̆ čhiăng drei đăo khuăl êngiê hjăn jưh mdei jih kơ klei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, msĕ snăn. Snăn ya ngă, jih jang klei anăn, snăn knŭk kna Yuăn klin, ñu huĭ snăk, ñu răng snăk, ñu rŭng snăk. Kyua ya ngă, drei đăo khuăl êngiê hjăn drei ƀuh leh. Msĕ si Tin Lành Đấng Christ, Y Krêč Ƀuôn Yă, đăo kơ Aê Diê, drei ƀuh ti krah ƀuôn Čư̆ Rnia. Snăn, mâo msĕ si hruê leh êgao, aduôn aê costume, msĕ si đại sứ quán Mỹ nao čuă, msĕ snăn. Ƀiădah jih jang klei anăn si ngă drei ƀuh, knŭk kna Yuăn klin ñu brei bi mtuôm mơ̆, ñu brei blŭ hrăm mơ̆, amâo mâo ôh. Ang anăn ñu khuă hĕ kŏng amâo brei mŭt ôh. Leh anăn ñu blŭ snei, ñu lač si ngă tại sao sang arăng phung đại sứ amâo nao ôh, ñu hriê sang ih, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh ñu msĕ si đing jih jang klei anăn. Ƀiădah msĕ snăn, gơ̆ dê jing gơ̆ đăo kơ Aê Diê, gơ̆ thâo ñu pia klei bhiăn, klei jăk, klei kpă, klei klă, klei mngač. Ƀiădah bi lăn ala, knŭk kna klin si ngă ñu lač. Snăn đăo kơ Mi ñu lač, đăo kơ Prăng, đăo kơ Fulro. Hlei Mi, hlei Prăng, hlei Fulro, anăn drei thâo. Snăn knŭk kna klin. Fulro, amâo mâo bi bang arăng kar ôh. Fulro, snăn jing hĕ aga Fulro. Leh anăn, msĕ si, drei ƀuh hlei Fulro, Y Phĭč Hdơ̆k Fulro. Msĕ snăn, snăn jih jang klei knŭk kna Yuăn klin dưm bi mplĕ klei soh ñu amâo djŏ ôh. Fulro, snăn diih kâo jih jang phung drei thâo. Fulro, ñu msĕ si thŭn 1975. Ñu đuĕ hlăm dliê, ñu djă phao. Kyua ya ngă, ñu jing knŭk kna cộng sản Yuăn klin tiŏ bi mdjiê. Ñu huĭ kơ klei djiê, ñu đuĕ hlăm dliê. Snăn knŭk kna Yuăn klin tiŏ duah hlăm dliê. Đa đa, msĕ si đuĕ ƀơ čư̆, tiŏ duah ƀơ čư̆, đuĕ hlăm êa, tiŏ duah hlăm êa, snăn digơ̆ đuĕ, đuĕ kơ klei djiê. Đa đa, nah mblah hŏng phung cộng sản djiê. Đa đa sa kdrêč, digơ̆ djiê ruă asei mlei, asei huă djam ƀơ̆ng amâo mâo. Đa đa digơ̆ adôk, snăn digơ̆ nao čar Mi. Thŭn 1992, jih yơh. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh, amâo mâo djŏ ôh. Snăn, ƀiădah jih jang klei anăn hruê anei, knŭk kna Yuăn klin ñu rŭng snăk. Snăn, ti Gia Lai, mâo lu mnuih ñu mjưh mdei klei đăo mơh. Msĕ si ñu lač, đăo Tin Lành Đêga, đăo kơ Ralan Ngôl, brei mjưh mdei. Tơdah čiăng đăo, brei đăo wĭt mbĭt hŏng Yuăn Tin Lành thuần túy, snăn amâo mâo ôh. Snăn jih jang klei anăn. Tơdah hlei pô đăo, msĕ si Đêga, amâodah đăo blŭng hlâo, tui msĕ si wa Ralan Ngôl, leh anăn Ama Čun, ñu khăm mă krư̆ yơh. Msĕ snăn. Leh anăn ti Phú Yên, drei ƀuh, si ngă. truh kơ kjuh čô knŭk kna Yuăn klin iêu leh spăn hŏng Nai Blang. Snăn, Nai Blang, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, msĕ snăn. Snăn ñu mă leh hruê anei. Snăn ñu brei kơ jih jang phung kjuh čô khua sang yang, leh anăn wăt Nai Blang, snăn khăm tŭ ư kĭ mjưh mdei hră lui klei đăo Tin Lành Đấng Christ, snăn kơh ñu ba wĭt yơh Nai Blang. Bi tơdah amâo mâo tŭ ư ôh, ăt đăo nanao Tin Lành Đấng Christ, snăn ñu khăm krư̆ Nai Blang 5 thŭn. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh sa klei hù dọa, sa klei jhat ƀai, sa klei msĕ si ñu lač kơ drei. Đăo kơ FULRO. Hlei FULRO? Snăn Aga, hlei FULRO jing Y-Phin Đức. Anăn jih jang klei anăn kâo lač leh amâo djŏ ôh. FULRO năm 75, năm 92 jih yơh. Bi Y-Phin Đức nao ti ala čar Mi thŭn msĕ si 2000 ñu nao. Mrâo anei, amâo djŏ FULRO ôh. Leh anăn Aga nao thŭn 2018, amâo djŏ FULRO ôh. Anăn jing Aga jing mục sư, Y-Phin Đức jing mnuih mkŏ mjing msĕ người đấu tranh vì công lý. Amâo mâo djŏ ôh. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh amâo djŏ ôh. Anăn Yuăn klin bi mplĕ kđi, bi mplĕ klei soh. Snăn msĕ si Nai Blang vi phạm khoản 2 điều 331, ñu pia tội lợi dụng tự do dân chủ, ih ƀuh yơh. Snăn, anăn ñu lač tội msĕ si hình sự. Jih jang klei anăn amâo djŏ ôh. Leh anăn kơ Y-Krêč Ƀuôn Yă, ñu lač si ngă vi phạm điều 116 Bộ luật hình sự. Snăn ñu lač klei anăn jing tội phá hoại chính sách đoàn kết. Anăn drei ƀuh amâo djŏ ôh. Snăn leh ăt đăo kơ FULRO mơh, hlei FULRO? Mrô sa Y-Kuñ Ƀuôn Dap ti Thái Lan. Mrô dua jing Aga, mrô tlâo jing Y-Phin Đức. Snăn jih jang klei Yuăn klin bi mplĕ, duah mdưm, amâo mâo djŏ ôh, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh sa klei luar knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ snăn. Ƀiădah jih jang klei anăn ñu ngă tui si ñu čiăng hruê anei. Snăn đến nỗi arăng iêu lač kơ ñu, đại sứ quán Mỹ brei ba wĭt msĕ si Nai Blang ñu kăn ba wĭt rei. Kơ jih jang klei anăn Yuăn lač ñu bỏ ngoài tai. Ƀiădah hruê anei arăng ur lu snăk. Kyua ya ngă hruê kơ knŭk kna klin drei thâo diih kâo dơ̆ng jih leh. Ya ngă drei ƀuh kơ Đảng Cộng sản Liên Xô năm 45 ñu mâo msĕ si đề nghị Thế chiến thứ hai, ñu hoàn tất, ñu giải phóng, ñu êngiê yơh ñu lač. Ƀiădah ti tluôn anăn truh kơ năm 90, snăn Đảng Cộng sản Liên Xô ñu sụp đổ. Dơ̆ng mơ̆ng chế độ xã hội chủ nghĩa, msĕ si Tổng Bí thư ñu chuyển sang giai đoạn jing tư bản chủ nghĩa, jing Tổng thống Vladimir Putin. Hruê anei ñu lŏ bi blah yơh. Msĕ snăn. Snăn jih klei anăn drei ƀuh. Amâo mâo klei hnŭk, amâo mâo klei ênang ôh. Amâo mâo klei jăk mơak ôh. Knŭk kna Yuăn klin hruê anei ăt msĕ mơh. Snăn ñu thâo hruê kơ ñu dơ̆ng jih leh. Msĕ snăn. Ya ngă snăn ñu anei jing anak msĕ si aduôn aê ñu jing Trung Quốc leh anăn Liên Xô, Nga Xô, sụp đổ leh 45 thŭn đuč. Ñu anei jing anak čiăng truh 48 thŭn hŏng anei. Snăn mmông kơ ñu dơ̆ng jih leh. Snăn lu drei ƀuh. Arăng dơ̆ng mjưh mdei leh ai, dơ̆ng êgah êmăn leh ai, kyua klei jhat, klei ƀai, klei ñu bi rai djuê ana Đêga drei ih dlăng yơh. Lăn ala drei jih leh. Leh anăn drei đăo kơ Aê Diê amâo mâo klei êngiê. Drei ghă ñu tuh êa djah, êa djâo, êa čhŏ ti ƀuôn Êa Mtă, xã Ea Bhôk, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk, si ñu ngă. Ñu ba pôlis ñu. Ñu ba cơ động ñu, ñu ba kju đao ñu, ñu ba dŏ bi mkĕ hŏ điên ñu. Leh anăn ñu ba phao ktuang, êdeh krư̆, lu mnơ̆ng Canada. Ñu ba phao hlei ñu mnah, ñu mnah anak Đêga čư̆ čhiăng. Ñu ba asâo ƀĕ kriê hlei ñu bi kĕ, bi kĕ anak Đêga čư̆ čhiăng. Ñu ba điên dĭ hlei ñu dĭ, dĭ bi duč anak ƀuôn sang. Hđeh điêt, nê bah tian, joh jơ̆ng joh kngan. Snăn arăng êmuh hlei ñu. Snăn jih klei jhat, jih klei ƀai, jih klei ñu dôk bi rai djuê ana Đêga, hruê anei ñu huĭ snăk. Kyua ya ngă, jih klei anăn ñu srăng lĕ kơ ñu pô, gui kơ ñu pô, kyua ya ngă mmông jih leh. Msĕ snăn, tui si drei thâo, tui si drei ƀuh, anăn hruê anei ñu rŭng snăk. Jih jang klei rŭng anăn, snăn ñu pia, anak Đêga čư̆ čhiăng, Đăo kơ Aê Diê amâo mâo tuôm ngă jhat sa mta ôh, kăn tuôm duah bi mdjiê arăng rei. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin lač, Êđê msĕ si phản động, Êđê msĕ si bán nước, Êđê msĕ si kẻ xấu. Ih ƀuh yơh. Bi drei kẻ xấu, drei tuôm bi mdjiê sa čô Yuăn mơ̆? Drei phản động, drei tuôm mnah mblah Yuăn mơ̆? Amâo mâo ôh. Drei msĕ si bán nước, drei tuôm čhĭ bô xít nhôm tỉnh Đắk Nông kơ Khač mơ̆? Leh drei tuôm čhĭ msĕ si điện gió năng lượng mặt trời ti Gia Lai, tỉnh Gia Lai kơ Khač mơ̆? Amâo mâo ôh. Snăn drei ƀuh jih jang klei kơ Yuăn blŭ mplĕ kơ drei, ƀiădah drei sa čô mnuih kpă, drei sa čô mnuih êngiê, lăn ala êa djuh drei, anôk buh pla drei jih Yuăn plah mă leh. Snăn hruê anei, Yuăn ñu huĭ snăk. Ñu rŭng răng snăk, kyua ya ngă msĕ si kâo lač mmông dơ̆ng jih leh. Arăng ấn định kơ ñu mlan 6 hŏng mlan 7, kơ jih bruă ngă brei ñu wĭt lač. Tơdah ñu amâo mâo wĭt lač ôh, arăng srăng mâo biện pháp kơ ñu, msĕ snăn ơ găp ni pul. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng săp blŭ Êđê Mdrak News adei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn tap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang.